Чӑваш Енре поликлиникӑри ҫамрӑк терапевтсене 200 000 тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. «Земство тухтӑрӗ» программа та самай пысӑк пулӑшу. Анчах ялсене укҫашӑн мар, чун туртнипе каякансем те пур. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ял тӑрӑхӗсене тухтӑрсене илӗртес тӗллевпе «Земство тухтӑрӗ» программа йышӑннӑ. Никита Вишневский ҫак ятарлӑ майсем пирки пӗлнӗ паллах. Анчах Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ каччӑна Етӗрнери больницӑна кайма урӑх сӑлтав хистенӗ. Кунта Никитӑн аслашшӗ Вениамин Вишневский ҫуралса ӳснӗ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре тӗп педиатрта вӑй хунӑ. Ӗмӗрне медицинӑна халалланӑ. Мӑнукӗ ун тӗслӗхӗпе ача чухнех тухтӑр пулма тӗллев тытнӑ. Етӗрнере вӑл травматолог пулса вӑй хурать. Вӑл мана сиплеме пуҫланӑран эп ура ҫинех тӑтӑм. Унччен малтан эп выртса кӑна пурӑнса. Никита Алексеевич пӑхсах тӑрать. Мӗнле сипленсе пырать, веҫех тӗрӗслесех тӑрать. Апла тумалла мар, куна тухма сыхланмалла тет. Михаил Лаврентьевич ҫурӑм шӑммине амантнӑ пулнӑ. Ҫамрӑк тухтӑр ӑна операци тума ӳкӗте кӗртнӗ. Эмелсем ҫырса пани ҫеҫ ҫителӗксӗр тет тухтӑр. Чирлекен ҫынна унӑн чирӗ пирки ытларах каласа памалла, унпа кӗрешме хавхалантармалла тесе палӑртать ҫамрӑк специалист. Тухтӑрӑн сӑмахпа та сиплеме пӗлмелле. Чирлӗ ҫын пӳлӗмрен хавхаланса тухса кайсан, чир ҫуратакан сивлек шухӑшсем ырӑ шанӑҫпа улшӑнсан вӑл сывалатех. Малашнехи ӗмӗтсем те пур ҫамрӑк тухтӑрӑн. Хирург специальноҫне алла илесшӗн вӑл. Аслашшӗнчен куҫнӑ ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Игорь Зверев.